Tidak jaga. NKRI. Insya Allah. Betawi. Satu. Berkami. Satu. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga ya Baji ya. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana dipotongnya pakai gergaji besi. Mohon maaf abang ambil rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Waduh. Jadi abang yang punya kampung? Ada bang punya kampung bang. Ada yang punya kampung itu. Oh, baik kalau gitu bang, sebelumnya ayah minta maaf kalau kedatangan ayah sama rombongan jauh-jauh kemari. Ayah ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang katanya anteng-anteng anak keramat, keramat yang kelima adanya di Gunung Jati. Ini rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima bang dengan senang hati. Wah, kalau soal diterima tentu diterima ya Tum ya. Apalagi niat baik, tujuan baik. Cuman abang kudu tahu kalau makan buah kenari abang jangan telan ame biji-bijinya. Nih kalau abang ame rombongan udah niat datang kemari. Nih kita pengen tahu apa tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu kedatangan ini rombongan kemari. Kali mau mancing di belakang ada danau tuh bang. Nah, ya, baik bang. Bang kesetu babakan beli serabi, pulangnya naik mobil carry. Kalau bukan lantaran karena ulang tahun Forkabi, kagak bakalan ini rombongan jauh-jauh datang kemari. Jadi lantaran miladnya Forkabi, abang sama rombongan. Coba abang sebutin siapa yang datang bang. Nah, yang datang nih banyak bang. Satu yang saya kenal ada Pak Kadis, iya, ada Bang Anu, ada Bang ini, ada Bang Ono, Abang semua yang ada di sini. Ada juga tuh Bang Lime gitu, tuh Imam Besar MPR gitu. Iya betul. Baik deh bang, kan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih kita punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Jadi ada palang pintunya bang? Ya Betawi, apalagi di satu babakan kudu bang. Bang baru kata palang pintu, palang kereta kemarin Pak Kadis gigitin. Kalau emang syaratnya di situ sampai di mana? Pak Kadis bakal turun. Tetap turutin. Bang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ini tempat tadi dah, apapun di rombongan kagak bakalan mundur. Ikan betutu tadi. Sekarang kepiting menjapit kerang, kerang di lubang batu. Pasang mata semuanya biar terang. Nih hadapin, air punya jagoan satu persatu. Oh, ayo. Ayam. Pak. Kalau pengen tahu dan merawe, bapak perlu tahu kalismanan. Kalau pengen tahu namanya jauh. Nih sedikit aja buka permainan. Pegangan. Pegangin. Kata sekolah suruh nyontek. Wah, ini udah buka kembangan, coba ada pengen lihat abang punya jagoan. Baru lu bang. Tadi lawan nggak? Tuh, lawan aja. Baik kita tadi banting. Kata Pak Adi, ikan bawal ada di kali abang jual, terpaksa beli. Kalau ada musuh di depan mata, pantang dia lari. Bintang seawan-awan, ayah hitung beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih, jagoan ayah yang bakal ngedopin jagoan abang satu persatu. Mana nih? Sini tong, sini tong. Lo ngantuk ya? Jadi panas banget kakak. Emang kenapa puan ditusuk pelatih ada perahu lurus jalannya? Berapa banyak jagoan abang udah pada mati ini jurus pukulannya? Jangan. Bang, baru kulitnya belum bijinya. Biji apaan, Bang? Biji nangka. Kirain biji mata lu. Oh, mana jawaban abang? Pengen tahu? Oh, abang pengen tahu? Iya. Nih. Nih. Mana ya? Aneh dapat di lampu merah tadi warnanya silver, Bang. Oh, sekarang jadi merah ya? Iya. Dimandiin. Bang, mana lagi jagoannya? Keluarin, gua gak takut. Gua jagoannya. Ah, lawan tuh. Kakek tuh. Kasihan bapak-bapak di rumah. Lu mau ngapain datang kemari? Lah, gua mau nganterin Pak Iwan, Pak Kadis ngadirin milad Forkabi. Nganterin aja lu. Kenapa? Bang, pisau belati bersarung tali asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua gak mau tahu, kamu ngerti. Ini acara kudu batal. Waduh, batal-batalin aja. Ini batalin tuh. 3 bulan ini ngurusin begini main batalin aja lo. Sampai pangkat tuh main batal-batalin. Magadir. Magadir. Ada Pak Magadir. Ada Magadir. Brigadir. Oh, diganti. Bang, pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Ah, susah amat lo. Pak Kadis datang jangan lu tantang, kalau gue pindahin ke Kurung Batang. Wah, kita pindahin aja. Bang, jalan-jalan kampung Roe yang baik-baik nginjek beling. Lu sini pada ngaku Jawa, lihat muka lu tuh, udah kayak maling. Rasain, Bang. Emang iya. Dukung deh, belain. Maksudnya bekas maling tapi sekarang jadi orang baik-baik. Itu lu mah dudukan mulu. Gak dibelain. Bang, jalan-jalan emang ke Jatinegara. Pulangnya jangan lupa beli tape. Nah, lu. Lu boleh pakai baju Jawara, tapi sayang belinya pakai duit KJP. Ya. Lu jangan bawa kartu. Hah? Malu-maluin aja. Ini dia yang nyairin, Pak. KJP dia yang nyairin, Pak. Nggak apa-apa ya, nggak apa-apa. Bersaksi. Baik dah, Bang. Tukang minyak jangan ngesot, anak perawan jam 10. Lu jangan kata jepek bacot, gua minta memang kemampuan lu. Jadi lu pengen tahu? Gua pengen tahu. Baik kalau gitu. Bang, gua cuma bisa pesan sama anak-anak Forkabi. Apa? Jangan mancing di Danau Toba, airnya meluap ke tsunami. Cakep. Anak-anak Forkabi jangan mau dipancing apalagi diadu domba. Yang penting nih hari kita lihat jalin tali silaturahmi. Cakep tuh. Jadi kan enak aja. Iya, benar. Iya, salaman aja. Bucet lu bohongin gua. Jangan kata lu ketua Forkabi gua bohongin. Iya. Lu kagak dibayar lu. Oh, betul. Aduh. Ngelamat kondisian lu. Bos, Rek. Belum. Gambarin lah. Gua nggak berani, sianan iya. Bapaknya baru kawin sekali, jangan. Royong. Gua nggak sanggup. Tak dulu, ini masalahnya bang gua. gimana nih? Lama Mak bapak ya. Ada anak sama abang semuanya. Ini gara-gara nggak dikasih jajan sama bapaknya begini nih. Tenang aja ada mama dari sini. Iya. Dibuangnya doa. Kolok. Apa? Emang kenapa? Emang suwe lu gua tanya, lu bayar aja pakai duit bohongan beneran? Lah iya, sekarang berantemnya lu pakai golok beneran, maling. Pak Iwan mau masuk? Iya. Boleh aja kalau dikasih. Mau masuk nih. Iya. Lawan dulu ini. Tapi bener mau masuk? Duluan. Bapak enak ngomong mau masuk, saya mau dibacok. Nang aja rumah sakit dekat, Jaira. Yo. Ayo. Ini jagoan saya ngabet banget. Ini anak gua bang. Iya, tapi jagoan saya ini ponakan gua sini apa siap. Kira menang di aku anak. Gimana masih ada lagi ya? Udah habis. Tuh, begini gimana bang? Bambu hijau dibikin kalah, anak sawangan mati ditusuk. Ini jago-jago abang udah pada kalah. Apa semua rombongan boleh masuk bang? Ada bang, kita cuma bisa pesen bang mangga, bukan sembarang mangga. Mangga 1 dibelah 5. Nih kita semua bangga, bukan sembarang bangga. Tamu kehormatan yang kita terima. Ahlan wasalan. Terus. Ada jalan. Suhu panas ya. Tidak mau ketemu wartawan, suhu panas. Ya, terima kasih. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Ya, suhu panas. Tadi persembahan dari Sanggar Generasi Muda Budaya Betawi atau GBB Lenteng Agung. Tidak jaga. NKRI. Insyaallah. Betawi. Satu. Warga Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.